I want him. All right, tell him Masha, you ready? Right, Masha, please come. We know that people want to. Let me know how the people will be going. Aye, shine, Togo, shine. Grade 7. Kamuka bona raba twadi fela baba na ba grade 7 kamuka re bletse bana flu mo la hore oda ina ba dire flu ya no tena ba tja se re ba bontsha tsona re a go dira yana fela gona ka mkola go tsana le gape mare fela go di jwalo re gopela gore ba saya mo ba ya mo la grade 4 B grade 4 B go ya ba twadi le bana ba grade 7 B fela. Then my grade 7A, I am on grade 4A, re khopela motsadi le ngwana ka letso. Then ba thuka ka ka letso re leboga thego ke moka go felela mo ka lena. Ya ka itfele tlo bana mo ka leboga. Ene re na ara fetsa. Awa. Abe na ara fetsa. No ka ma se go tia programmer ne bila itswala la fetsa. Ene ka batho ba ema ibini. Ene ka ba sa re patela na. Oh, na. Right. Mr. Tobejan. Yes, ma'am. How are you? O leboga nna mama. Ka kudu. E ka re leboga go re khotlelela. Re leboga go le re khotlelela ke re bana ba rena. Le batswadi re lebogile kudu. Batho ba le mmemo ke magoa re nna bale. Ka nnete. Re sa tere tlo gore ba leboga go tlala seatla. Re ba encourage gore mo batswa ba boele. Ka nnete. Ke ke mokana bana ba batle mo re tle re gone go lereka re ba rute. Akere le ba bitsa ba magoa re na bana ditele matsogo magoa. Magoa ka lena bana re gona go reka di-plate tse tshweu re a leboga re tlo pitsa mafelelong. Ntate moruti mohlomphegi morena wa rena Ntate Mafulu SP
ke go rapelela ka leina la morena Jesu Kriste shabarabara emelela mo ke go rapelela moruti wa rena emelela mo nyego o tle mo tlo re direle closure SP re a go gopela moruti wa ka re a tseba dilo tse tsa mmino a se dilo tsa gago e no emelela ka bogolo go ka bona o se ke pele tata moruti a itla ke gopela bana ba ka grade 7 ke a gopela tswetswe di se kana le bana selo a kere le ya kwa tlase tsa lena o pheka ntwe le mo tlile le yona manaka wa ilebelela wa itšea ska tlogana selo wa ifa mama pele le yeo dijong a kere ene le se ke la utswetsana kere ke lebetse go lefa molaetsa wa mafelelo pele le ya kwa tlabakela ene motlala moruti ke gopela maiko ke bolela ladies, my name is Lili Mutawari.